أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، xarsa o hinna تفسير القرآن الكريم. O hinna Qur'ana dari ke tafsir nenya kamma Soninkan xannen ŋa. Lenki o taxe tanpillandin ŋa, walla na ta xaran tanpillandin ŋa noxondi, gelli mustawa sani ke ya. O n xawa gilli aya 142 ŋa من سورة البقرة, gelli na yaxaren pinkonŋin sura ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. O n xawa gilli ke ya. Allah ti: سيقول السفهاء, ma haqilan punton ga ti, من الناس, gelli soron ŋa. ما ولاهم, manda faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam do sahaban ku falla koy, عن قبلتهم, bakki jonko yiran maxa, التي, jonko yira ke be, كانوا, i ga ɲa, عليها, jonko yira ke be kamma. Yere biran be faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a kande halle na li Madina, Allah da ɲamaran jonko i katta Baytul Maqdis, al Yahudiyanun jonko yiran ŋa. I be ga daga na xasu 10 do ho faren jonko inten ŋa katta kon ŋa. A ra ɲi faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ɲi duwawu ŋa bonni, sidaro lawaro xasen ŋa bonni katta Allah, pour Allah ni jonko i katta Kaaba ya. Ken ŋa ni Ibrahima jonko yiran ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala da faren duwawun jaabi, na ɲamaran jonko i katta Kaaba ya. Faren da xutban xara soron kamma ni tuyindi ken ŋa. Salli ana be a ga da salli ken ni ya laxan saran sallen ɲa. A ga da ken dabari, munafiqunun do Yahudiyanun do filla kappanun giri geta, i ga tini ti manda ku halla koy bakki jonko yiran ŋa, waxati na jonko i kunduwa, waxati na jonko i kunduwa. Allah subhanahu wa ta'ala da ke tuyindi faren ŋa, yorra billa ga tini a danŋa na jonko i katta dori, Allah ta danŋa ni: سيقول السفهاء, haqilan punton ŋa ni tanda, من الناس, gilli soron ŋa. Allah ga ti: سيقول السفهاء من الناس, muradu ŋa ti sufaha ke haqilan punto kuni konuwa. Konu lini ti gelle haqilan punto kuyi, Allah subhanahu wa ta'ala ke digan xanne tafsirindanu maxa, digamu sikki wa noxondi mana ke ya xoni. Digan pana ɲa nanti Yahudiyanun ɲani. Digan pillandi ɲa nanti Makka dunkonu ɲa, xo ga ra ti Arabu ku filla kappanun ɲani. Digan sikkandi ɲa nanti munafiqunun ɲani. Yo xo na ti ke aya kundu amma hologonti ɲani في هؤلاء كلهم, ku damman su aya kiwi su wuttu. Na koyi nanti suni haqilan punto ɲa, haqilan punto ŋa ni ti من الناس, gelli soron ŋa, ما ولاهم, manda Muhammad sallallahu alayhi wa sallam do sahaban ku falla koy, عن قبلتهم, bakki jonko yiran maxa, التي, jonko yira ke be, كانوا عليها, i ga ɲi jonko inten ŋa no ŋa ni. قل, Allah subhanahu wa ta'ala ti Muhammadu, a rondi danŋa ni, a kori danŋa nanti: لله المشرق, nanti kin bakkan cumaranten na Allah, والمغرب, a wure ni kin kannan do kin bakkan cumaranten na Allah danŋa ni. Kin bakkan maranten na Allah danŋa ni, والمغرب, kin kannan ka maranten na Allah subhanahu wa ta'ala danŋa ni. Ken kuna hinu ku su na Allah maxa, illa kuppen ŋa, hinu noxondi su na Allah maxa, Allah ga na ti xa jonko i katta noxo be, xa jonko i ni katta ken ɲa ta, ken tuyindi ya nanti kin bakka ke do kin kanna ke su maranten ŋa, a su na Allah subhanahu wa ta'ala kitten di. Biran be Yahudiyanu ku, walla on filla kappanu ku do munafiqunu ku, i su kawmanton ŋa keta. Biran be ga toxo tini ya nanti Muhammadu ken do i sahabanu ku, manni na jonko i katta ke kare ta yogo, waxati ni na jonko i katta ke ta yogo. Allah subhanahu wa ta'ala da ke yanqandi na tuyindi ya nanti: قل, Muhammad, a rondi danŋa na koyi nanti: لله المشرق, nanti kin bakka maranten na Allah danŋa ni, والمغرب, a do kin kanna maranten na Allah, a wure kin bakka ke do kin kanna ke su maranten na Allah danŋa ni. Allah wa illan ku pani xibaru ni moxo be ga linŋa Allah danŋa ni. Ken ɲa ni yero xonne, ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, yero billa ga dangini yero xonno na yere, awa, nanti Allah subhanahu wa ta'ala a ga da faren sallallahu alayhi wa sallam na ixtibaru na wure bagati na jonko i Baytul Maqdis ya. Mani sababu na ke danŋa ni, tafsirindanu maxa sababu ke digamu hilli wa na wandi. Digan panan ni ya nanti na Yahudiyanu ku ni demindi, kitabe gan ko ku ni demindi. Digan pillandin ni ya nanti ken ni الامتحان العرب, na Arabun ni jarabi ti hoy gama dima, i kun dimi nan jonko i katta Kaaba. Yo, kinti gabana Allah subhanahu wa ta'ala ga na ɲamarinde nanti jonko i katta dore. A na ti sere be ga faren batta walla sere be ga nta faren batta ni jarabi ti ken ŋa. Ya, ke yani Allah subhanahu wa ta'ala ti: قل, Muhammad, a rondi da nanti: لله المشرق, kin bakka maranten na Allah danŋa ni, والمغرب, a do kin kanna maranten na Allah subhanahu wa ta'ala danŋa ni. يهدي, Alla wa seren kandana, من, yemme ke be, يشاء, a ga ra xanu, إلى صراط, katta kille, مستقيم, kille ke be tolongonte ga ni. Yere Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Alla wa seren kandana katta kille, kille ke be tolongonte ga ni. Ama kille ke kono dangani yere xonne kandini kille tolongonte ke. Xa Allah subhanahu wa ta'ala na ken bangandanda Fatiha noxondi, a ga ti, اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wora xara ken birenga Fatiha noxondi nanti, kille tolongonte ga ni ke be ken pay ke ya. Yahudiyanun kallen pe, wa Nasarun kallen pe, ken ga ni siro sirun kallen ɲa, shuhadaunun kallen ɲa ga ni. Iyo, ken bire ke tawra famu nanti ken ɲa ni killi tolongonte digamen do wonda de maxa, an da tu nanti, ya Alla ma bangandi re xunne, a ga seren kandana katta killi tolongonte be xara bangando dangani Fatiha noxondi, killi tolongonte ke ga ni ke be ya. Jaga na seren kanda katta killen po tolongonte ŋa, na seren kanda katta kande ŋa na koma, a na Allah subhanahu wa ta'ala bana kittendi, Allah na ken dabari. Allah subhanahu wa ta'ala ti, وكذلك جعلناكم, ke moxo wa ni o ga da xa kuɲa, أمة, ummatun ya jama'i, وسطا, ummatu sugandinto. O ga na ti ummatu naxa duganko, a ya ni ummatu sugandinto ŋa. Awreni خيارا, o ga da xa ɲa sugandinto, sugandinto ŋa, عدولا, tolongontoy. Bona toxo ti الوسط, yere xunni, a ya ni الخيار, a sugandinto ŋa, العدول, tolongonto. Iyo, aya tana da ken ko yi nanti fare sallallahu alaihi wasallam, a sahabanu ko a jama ke, Allah subhanahu wa ta'ala da fare ummatunu ko a ɲa, ummatunu po sugandinten ŋa ke, aya ri a banganten ŋa, Allah ti, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف. Ken bire Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, كنتم خير أمة, o ra famu nanti, konunu ummatunu po sugandinton ŋa, ken ni fare sallallahu alaihi wasallam ummatunu ko, i ya ni ummatunu po sirun ŋa, i ya ni ho sugandinton ŋa. Nsimme maxa yere bang, yere fami ɲaxamin taxa ke kunu noxondi, Allah ti, وكذلك جعلناكم, ke moxo yimme no ga da xa ɲa, أمة, jama'i, وسطا, jama naxadugankoy, ke ɲa ga ni ummatu sugandintoy, jama sugandintoy, لتكونوا, ku do xa na ɲa, شهداء, seedano, على الناس, soron kamma, ويكون الرسول, faren xa na ɲa, عليكم, xa kun kamma, شهيدا, seedano wa. Xa kun na ɲa soron kamma seedano wa, faren na ɲa xa kun xara seedano wa. Yere xunne, ke aya Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, لتكونوا شهداء على الناس. Muradu ŋa ti ke شهداء yere xunne على الناس, yere tafsirin dano maxa mananu filli wa noxondi. Mana hananniya, لتشهدوا للأنبياء على أمتهم. Ku da xa kun nan seede, annabiyinmun dangani ummatunun kamma. An xana seede annabiyinmun dangani ummatunun kamma. Mana fillandin ni kandiya, mana fillandin ɲa ni. Na koy nan tora xa kuɲa, a ga ti Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, وكذلك جعلناكم لتكونوا شهداء على الناس, woti digamu filli wa mana ken wa tafsir darma, mana hananniya ku do xa na ɲa seedano annabiyinmun da i ummatunun kamma. Mana fillandin ni kandi, mana fillandin ni لتكونوا شهداء لمحمد صلى الله عليه وسلم على الأمم. Muhammadu, xa kun na ɲa seedana Muhammadu dangani ummatunun kamma, ken ga ni Yahudiyan do wa Nasarun do Majusun ŋa, waxatini kafirin binnun ŋa, imbi battanun ŋa, al Majus, kafirin binnun do imbi battanu, xa kun na ɲa faren da seedanu kun kamma, na koy nanti faren da faran na won ke ni suwa, kumana filli, tafsirin dano da kumana filli sukuni, ke kunnu do wondo ga da kebe konan da yere kunne, nanti لتكونوا شهداء, ku do xa na ɲa seedanu على الناس, soron kamma, ويكون الرسول, faren na ɲa عليكم, xa kamma, شهيدا, seedano wa. Nsimme maxa ke digame kundu a fami ɲaxaminta ke kundu noxondi. Bona toxo ti, a hadise ŋano ŋane. Hadise ŋano fare sallallahu alaihi wasallam. Abi Sa'id al-Khudri hadise ɲani nanti قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah faren ti يدعى نوح, i wa Nuhu xilli يوم القيامة, qiyama sankota, فيقال له, i wa tini Nuhu dangana, هل بلغت, yala an da faran na o kiyandi ba? فيقول, Nuhu wa tini, نعم, yo boke, kama an da faran na o kiyandiya. فيدعى قومه, i wa soron xilli, فيقال لهم, i wa ti soro ku dangani, هل بلغكم, yala xa na ɲimme ke a ra faran na o kiyandi xa yi ba? Xa ke far gira faran na o kiyandi xa yi ba? فيقولون, i wa tini, ما أتانا من نذير, gongondana ma ro ku ya, وما أتانا من عهد, yembane su ma ro ku ya. فيقال, i wa tini لنوح, Nuhu dangani, من يشهد لك, kon seede nan dangan nanti an da faran na o kiyandiya? فيقول, a wa tini, محمد, Muhammadu an seede nda, وأمته, a ro Muhammadu ummatunun ŋa. قال فذلك، faren ti Alla ken ŋari, ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Ke ya no ga ra xa kun ɲa ummatu na ga dugan ko, ho sugandinto, ho tolongonto, xa ga ɲaana seedanun soron kamma. Wa wurini xa ga ɲaana ke farun da seedanu ummatunun kamma nanti da faran na gon kiyandiya. An ga na hayindi katta ke aya be kundo ga ra xara yere, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, ويكون الرسول عليكم شهيدا. Faren xa na ɲa xa kun danŋa ni seedanu wa. ويكون الرسول عليكم شهيدا. Faren xa na ɲa xa kun kamma seedanu wa. Ke digame kundu muradu ŋa ti ke mana ŋa tafsirindanu maxa, o na ti digamu sikki wa noxondi. I yogono anti, i yogono ti faren na ɲa xa danŋa ni seedanu ti xa gollon ŋa. I yogono ti faren na ɲa xa danŋa seedanu i na koy nanti, xa ga ti ke faru kudi faren na won kiyandi, faren xa na ɲa seedanu xa danŋa ti ke ŋa na ti da faren na wo ke kiyandiya. Mana sikkandin ne nanti faren na ɲa xa danŋa seedanu ti tonŋondi ŋa nanti xa tonŋondiya. A wurini عليكم wa ɲaana kendi bi ma'na لكم, faren na ɲa xa danŋa seedanu wa. عليكم xa kamma شهيدا, xa wurini a ɲaana kita لكم, o ga ra saxundan danŋa ni moxo be. Matumanda yere famu. Nasmanda yere famu, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, ويكون الرسول, faren ga ɲa, faren xa na ɲa عليكم xa kamma شهيدا, seedanu xa kun ga na ɲa soron kamma seedanu wa. Annabi ɲimmun danŋa ni, ke farun danŋa seedanu ummatunun kamma, faren xa na ɲa xa kun xa danŋa seedanu. Faren seedanu ma xa kun danŋa ni kita, i ummatunu ku danŋa ni kita. Muradu ŋa ti ke mana ŋo ti tafsirindanu maxa digamu sikki wa muradu ke ti mana ke ya. Mana hananniya nanti fare sallallahu alaihi wasallam a ɲaana xa kun danŋa ni seedanu ti xa gollun xa ra gollu benu dabari. Mana hillandin ne nanti fare ɲaana xa danŋa seedana xa ga ti ke farun da faran na won kiyanda xa ɲaana xa da seedana xa ken kamma nanti da kiyandiya. Mana sikkandin nanti fare ɲaana xa danŋa seedana nanti xa tonŋondi, ti xa tonŋondi ko a ɲaana xa danŋa seedana ŋa ti ke ya. Nasmana yere fami, xa Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, ويكون الرسول عليكم شهيدا. Yere a ma bangandi, a ma bangandi ɲa yere kunne, yala faren ga ɲaana i danŋa seedana i duna i ba, walla ɲaana i seedana i laxara yi, Allah subhanahu wa ta'ala ma ken bangandi, faren ɲaana i danŋa seedana ŋa duna ke noxo ɲaani, walla ɲaana seedana i danŋa laxara yi, ummatun kuda laxara ma bangandi de, xa ra bangandi aya tana noxondi. Ken ga ni Suratul Nisa noxon, Allah subhanahu wa ta'ala ti, فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Jaga ken biren Allah subhanahu wa ta'ala ti, يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Jaga o da famu nanti laxara ni. Bo Allah ti, فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Yo, ken ɲa na alqiyama canko ta ɲa yi, yere gilla ga ma bange a banganda ŋa ni Suratul Nisa noxondi, nanti seeda o ke ɲaana minna alqiyama canko ta ɲa yi. Asmana, yere ga fami diga mi ke noxondi. Ken ɲa ni ke palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, وما جعلنا القبلة التي. O ma jonko yi ra ɲa, ken ga ni jonko yi ke be ga ni Baitul Maqdis ya, o ma jonko yi ra ɲa, التي jonko yi ra ke be كنت عليها, an ga ɲa kamma. O ma ken ɲa ti ho إلا لنعلم, a ga nta. O na ken biren ŋa o ri baganden dabari. لنعلم, i ra kunne. Allah subhanahu wa ta'ala tuwaaxun samante ɲaana tay. Ay toxo nanti Allah subhanahu wa ta'ala ga ti لنعلم, a wori yani tuwaaxu be ga ni ke, ixtibaru be ga ni ke, nanti fayda kiten xalle ɲaani. Ko aqla lampunto ŋa konno moxo be nanti Allah subhanahu wa ta'ala wori bakken ŋa a wa tuwaaxu ɲa kitta tay ay. Ken ni ho ay samuntaxun digame ɲaani. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Jaga Allah wa sutu. Bo biran be Allah ga ti وليبتلي, ken ni دليل قاطع, dalle kutunte, dalle dankana xuntani. على أنه nanti Allah yi لم يستفد بالاختبار شيئا. Allah ma ken biren ŋa ixtibar wori bagande, Allah ma fayda kita ti honne suwa. Allah ma fayda kita ti wori bagande ŋa moxo ma suwa. Ken bire ke tayero kunne. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, وما جعلنا القبلة التي كنت عليها. O ma jonko yi ra ɲa, jonko yi ra ke be كنت عليها, an ke Muhammadu ga ɲa kamma. Muradu ŋa ti Baitul Maqdis ke yani. إلا لنعلم, ke tafsirin di ke do na ti tafsirin danu maxa digamu na ga ti wali Qur'an nan kata famu. Ayo wa لنرى, o na wari, a na ŋari, nan bangi sellanga. A na yalla watu bo Allah ke ɲa ke ŋai. والثاني, a hillandi ŋa nanti ya, kuro ke be na bangi, soron dangani. Sikkandin ni ya, kuro a na tu, tuwaaxu be ga ni ke ŋa, tuwaaxu be ga ni tuwaaxu ɲaŋanten ŋa, tuwaaxu be ga ni ke, wori bakken tuwaaxu heti ke, nanti Allah na fayda kitta tay, Allah ma ɲa tu ken peti de. Yo, ken bire kita Alla n xora baka ken maxa. Alla na ɲi ken bire ŋa na ɲa ma ɲa tu. Allah subhanahu wa ta'ala ɲa tuwa. Awa hotu. Ken bire kita i ra kunne illa lina'lama. Awreni ilman tuwaxu be barajinde ɲa ga daga na daga. Na merabata kamma, yangan katan ga daga na merabata kamma, ken bire ken lante Alla tuwaxu samanten ŋa a ta ken katana, bo Alla wa hotu kebe gani bangen do gundon do, fofo su Alla subhanahu wa ta'ala tuwaxu ŋa tay. Digame ke sikkanden ni ke naxatanden nati ke i woti lina'lama i ra kunne, nanta sagene katta digamanu kuwa. Lina'lama i ra kunne sagene katta mukhatibina ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ra kube digal lemma. Na koy nanti kunŋa awre li ta'lamu kudo gana to antum xakun, xakun natu. Iyo, ke ani nasmana ire fami kita ɲagamin ta ke noxonde. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Wa ma ja'alna al-qiblata," o ma jonko i ra ɲa, allati jonko i ra kebe kunta alayha, an ke Muhammadu do, an do fa sahaban ko jonko i tengani katta jonko i ra kebe, kebe gana Baitul Maqdis ya, illa lina'lama, a ganti, ire anan bange. Aw, i ra kunne ken bire lina'lama, o ti tafsirindanu maxa, nanti digamu naxati wa noxon, mana ke muradu ŋa tay, digamu naxati wa, aywa, linara. Iyo, anan bange nan tuyi, nan ŋari, sellanŋa. Xa na Alla ken ŋa to, Alla ya ga ɲaanay, hillandi ɲaana nan bange soron danŋa, sikkandi ɲaani, a na ɲa tuwaxu be ga ɲaana waqi'a ŋa ta. Xa na Alla ken tuwaxu ŋa tay, kuro a na tuyi soron kun xa na tu. Naxatandin ni ya, a sagene katta konu wa digamanu kuwa, a wure ni ya, li ta'lamu antum kuro xa kun natu. Nasmana ire fami ɲagamin ta ire kunne no wondi kita de. Ken bire ga ta Allah subhanahu wa ta'ala ti, koro a na bange soron dangani, soron a na bogu sellan a na fatanpan soron da man yattabi'u rasula, sere benu ga faren lagana i ga batta mimman gelli yemmun ŋa, yanqalib ku benu ga falla koyini ala aqibayhi, i tanjin konun kamma. Koro a na bange soron da a na tuyi kita sere be xa ga tokko silama ke a kamma ga faren batta, a ga tokko do faren ɲa batten ŋa, wori bakki ɲaani a kaman ŋa, a do sere be ga sagene bakka, mani tonŋun maxa, a ga sagene katta, awa, kafiraaxun ŋa. Nan sage bakka tonŋun katta kafiraaxun ŋa. Ken na katu bangene a na tuyi soron da ŋa ni. Ke yani, man yattabi'u rasula mimman yanqalib, ke be ga sagene ala aqibayhi, i tanjin konun pilli kamma. Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa ma kana Allahu, wa in kanat, hara ga na jonko i ra ke ga na ɲa, hara ga na jonko i ke ga na ɲa la kabiratan ho bore ay, illa ala alladhina ga nta yemmun ɲa kamma hada Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ga ra kun kanda. Yere Allah ti, wa in kanat la kabiratan. Kore ŋa ke kundu noxondi, nanti wa in kanat la kabiratan, hara ga na jonko i ke ga na jonko i xote, a xote ɲa ga ni, ho a ga na xote, xote, xote ɲa ga ni. Yere ke jonko i kundu, kore ŋa ti ke kundu wa, digan filli wa tafsirindanu maxa. Digan panan ni a wure ni at-tawliya ila al-Kaaba. Hara ga na i nan jonko i katta Kaaba, ken ga ni ho xote, xote, xote ay. Parce que nan jonko i katta Kaaba, a ɲaana ho xote, xote ɲa i manni, bo Yahudiyanu ku do munafiqunu ku ni digamu do ke ɲa batten. Hillandin ni a nanti hara ga na ke jonko i ke katta minna. Jonko i katta Baitul Maqdis hara ga na ken xote ɲa ga ni. Yorro tahawul ke billa ga ɲaana, na fare ɲillan ko bakka Baitul Maqdis katta Makka. A jonko i ke katta Kaaba, o na ti Makka, o na ro Kaaba. Ken bire nan jonko i katta Baitul Maqdis, hara ken ga na ho xote, xote, xote ɲa ga ni. Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa in kanat, hara ga na jonko i ke ga na la kabiratan ho xote, xote ay. Ken bire ga ta ke ho xote, ke ho bore ro kunne, muradu ŋa tewti tafsirindanu ma kore ŋa ɲa katta kebe ya digamu filli wala. Ayo wani, jonko i ŋa katta Kaaba, hara ga na ken xote ɲa ga ni. A hillandi ne nanti jonko i ŋa katta Baitul Maqdis ya, hara ga na ken ga ɲaana ho xote, xote ɲa ga ni. Asmana ke fami, ken palla Allah subhanahu wa ta'ala ti, illa ala alladhina, ga nta yimmun kun kamma, nta xotono kun kamma, hada Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ga da sere benu kanda, an ne ɲaana kun maxa, kun nan jonko i kuna, jonko i ke ne ɲaana kun maxa, ma xoto kun kamma goni. Ken ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala ti, illa ala alladhina, ga nta yimmun kamma, hada Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ga da kun kanda. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa ma kana Allah, Alla ma ɲa, liyudi'a imanakum, a ga xa tonŋondiyen bonondi, xa yere tonŋondiyen ŋure ga ni kebe ya, Alla ma ɲa ga xa sallen lagana na bonondi. Liyudi'a imanakum, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga ɲi sallini katta Baitul Maqdis ya, a ga ɲi sallini katta Baitul Maqdis ya. Digamun po santen noxondi, xo ga da bangandan dangani moxo be. A ɲi ken biren ŋa, Yahudiyanu ku do, i no bisondo monni ga fatanu bakka ken, ken ɲa ga lingi dangani moxo siriya. Yo, xa biran be fare sallallahu alaihi wasallam ga jonkoy ŋa ra bakka Baitul Maqdis ya kita nan jonkoy katta Kaaba, a ra ni sahabanu ku, e yogono ti ke biren ŋa i kapalle mu benu ga fati. Nanti kun ga fatini i jonkoyinteni katta Baitul Maqdis, yala kun sallen kiten na kammo. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ra tuyindi faren ŋa nan tana koni dangani, na koy Allah subhanahu wa ta'ala nta i gollen bono, i gollen sabatinte ɲa no ŋani, Allah ni golle ke baraje ɲani dangani ya. Xo a gari, awa hadisanten noxoni bakka Barra maxa, qalat, mata qawmun, soro kara, kanu ni yusalluna, i ga salli, nahwa Baitul Maqdis, Baitul Maqdis jonko i ra ɲa. Fa qala an-nas, soron ti, ma haluhum, kun xa la halan na kammo. Fa anzala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yanqandi, wa ma kana Allah, Allah ma ɲa, li yudi'a imanakum, a ga xa sallun bonondini. A ri ken bire hadisanten na anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah faren da yaxare yogo wari gelli mani gurun ŋa. Iyo, ma to na kusu xarata, ga daga na digamen gilondi, a ho de pendi ke ay ta, Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa ma kana Allah, Allah ma ɲa, li yudi'a imanakum, nanti waxatu mondi Allah ga ra na ken bondo ti tongondi yere kunne, an ti na wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, Allah ma ɲa ga xa sallen bonondini. Xa sallun bonondini. Ken da koy nanti ku benu ga salli katta Baitul Maqdis, yorro yilla ko pembe la ŋa ɲaana katta Kaaba, Allah nti batu ku bonondi, batun sa sabatin tiɲa no. Annas mana yere fami, ɲaxamen taxa ke xa noxondi. Ken bire Allah subhanahu wa ta'ala ti kisu halle, inna Allah, Allah yi, bin nas, ti soron ŋa, la ra'ufun, hinnanani Allah yi, rahimun, hinnanani. A wure ni Allah subhanahu wa ta'ala a hinnen xoore ɲani moxo siri ti soron ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala hinnana ɲani ti soron ŋa. Allah wa hinnene i komon ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala hinnana ɲani Allah subhanahu wa ta'ala ti komon ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala yanpana ɲani i komon guda, a wa yanpani maxa. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, qad nara taqalluba wajhika, Muhammad, o da an giya ɲillan kuppe ŋari. O da an giya ɲillan kuppe ŋari, fis samai, kammun noxondi. Falanuwalliyannaka, mo ga ra ken bire ŋa an jonkoy, qiblatan, jonkoy ra, tardaha, an ga duŋene jonkoy ra ke be ya. Hadisi lo ti bakka Barra maxa, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam salla qibla Baytil Maqdis. Qibla Baytil Maqdis, a salli katta ken bire Baytil Maqdis jonkoy ra ŋa 16 shahran, nanti xasu 16, aw a ri xari nanti aw 17 shahran, ken ɲa ga ni xasu 17 wa. Wa kana, faren ɲi, yu'jibuhu qiblatuhu, nan jonkoy katta Kaaba, ken ɲa ni a ga liŋa, ken ɲa na kafin siri. Ken ga ni qibla al-bayt, nan jonko katta Kaaba, ken ɲa ni a ga liŋa siri. Wa annahu salla salata al-asri wa salla ma'ahu qawmun, faren da laxasaran sallen salli, soro salli kayinay, fa kharaja rajulun mimman kana yusalli ma'ahu, sere yogo boga ga ɲi sallini kayini faren ŋa, fa marra, dangi, ala ahli masjidi, misiri dunkonu kamma, hum raki'un, fa qala, a ti soro ku dangane, ashhadu billahi laqad sallaytu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa seede ti Allah, in salli kayini faren ŋa, qibla Makka, katta Makka jonko, ken ga ni Kaaba. Fadaru kama hum qibla al-bayt. Ken ɲa i jonkoy katta, ken bire Kaaba jonkoy ra ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti o wari, an ke ŋi ya ɲillan kuppe, bo faren ɲa mulla i na ɲillan kuppe katta Kaaba. A gi yaxun jonkoyindi katta kammun ŋa, ga Allah ɲaagana, i na jonkoyi katta Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala ti, falanuwalliyannak, mo ga ra bisindi, qiblatan, jonkoyi ra yi, tardaha, an ga duŋene ken ŋa, fawalli wajhaka, an gi yan jonkoyi, shatra al-masjid al-haram, misiri ke jonkoyi ra ŋa, wa haythu ma kuntum, xa ga ɲa noxu su, fawallu wujuhakum, xa ra xa giyanun jonkoyi katta no ɲa. Xa ga ɲa noxu su, xa ra xa giyanun jonkoyi katta minna, xa ra jonkoyi katta Kaaba yi. Wa inna alladhina, yemmu ku benu wa, utul kitaba, o ga da kitabe ŋutu na kini i ya. La ya'lamuna, i wa tu, annahu, nanti nan jonkoyi katta Kaaba, la haqqu, tonŋu ɲa ni, min rabbihim, gelli kaman noxon ŋa. Wa ma Allahu, Alla ma ɲa, bi ghafilin, kiriŋana yi, amma bakka hon maxa, ya'maluna, ku soro kundu ga ken gollini, Alla ma ɲa kiriŋana yi bakka ken ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a wa su tu de. Allah subhanahu wa ta'ala tu ku benu ga ke golle kundu wa. Yahudiyan ku do wa Nasaru ku, Alla ga da kitabe ŋutu na kini ku benu wa. I wa tu nanti nan jonkoyi katta Kaaba jonkoyi ra ke, Allah subhanahu wa ta'ala nda ɲa, Allah subhanahu wa ta'ala na tonŋun baane kotte dabari. Yere Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, la ya'lamuna annahu al-haqq. Kore ŋa katta konu wa. Kore ŋa yero kunne, kore ɲa katta mani yero kunne. Tafsir ndanu maxa nanti kore ɲa katta Kaaba ke ya. A wure ni ke tonŋu kundi i wa tu, ke ɲa ga nan jonkoyi katta Kaaba, xa i na hoxondini ya. I wa tu nanti ke ɲa ni tonŋu ŋa. Xa muradu ŋa ti haqqu ke tafsirindanu maxa digamu na xa ti wa noxon di. Digan pana ni maniya, أن في كتابهم الأمر, a wi kitabin noxon di ɲamarde بالتوجه إليها nan jonkoy katta Kaaba. Digan pildanin niya, i wa tu nanti Masjid al-Haram, misir horomante ke, Ibrahima sire jonkoy rani no ɲi, Ibrahima jonkoy rani no ɲi. Digan sikkandin niya, i wa tu nanti Muhammad sallallahu alaihi wasallam tonŋunte ɲeni, a ga na kebe ko ken ni tonŋuɲe, in xawa ɲa nan jonkoy katta ken ŋa. Digan naxatandin niya nanti i wa tu xa nanti naskon xawano ŋa ni. Allah subhanahu wa ta'ala ra bay hollitini, a na ille ken girindini na hotana saga batten ŋa, i wa ken du ke yani digan naxatandin ŋa. Simme maxa yere fami de. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, قد نرى تقلب وجهك. Muhammad, o da an giya ɲillan ko pe ŋari في السماء kammun di, فلنولينك, mo ga ra an jonkoy قبلة jonkoy ray ترضاها an ga duŋene ken ŋa, فول وجهك شطر المسجد الحرام, an giya an jonkoy misir horomante ke jonkoy ra ŋa, وحيثما كنتم, xa ga ɲa noxu su kita, فولوا وجوهكم, xa da xa giya an jonkoy شطره misir horomante ke jonkoy ra ɲa, xa ga noxu su wa. Xa ga noxu su xa jonkoy katta misir horomante ke jonkoy ra ɲa, xa na farlan callen calli tay, ganta jihadun do kuntana no ŋa na ri. Yo, ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب. Yemmu gume no ga da kitabe ŋutu na kiniya, ليعلمون, i wa tu, أنه nanti jonkoy ŋa katta Kaaba ya, الحق tonŋuɲen, من ربهم, gelli kama, ken ŋa ni Yahudiyanu ku, i da na kariya ta xa i wa tu nanti ken ɲa ni tonŋu ŋa. Na ɲille kuppe bakka Baytul Maqdis nan jonkoy katta Kaaba, ken ni tonŋu ɲa yi. Allah fare sallallahu alaihi wasallam ga da ken koni da. O ta dangani tafsirindanu ma kita nanti, ليعلمون أنه الحق. Muradu kore ŋa ti ليعلمون ke yere kunne, a wure ni kore daga katta Kaaba, a wure ni wa tu nanti Kaaba jonkoye ke. Tonŋu ɲa ni xa i ra hogondiya. Muradu ŋa ti haqqu ke woti tafsirindanu ma digamu na xa ti wadi. Diga naxa bara ŋa ni kebe ya, a wure ni i wa tu i kitabun noxon di, nanti jonkoye ŋa katta Kaaba, tonŋu ɲa ni ken ŋa, jonkoye ŋa ɲaana katta Kaaba. Diga pillandin niya, nanti i wa tu i kitabu ku noxon di, nanti misir horomante ke ni, ken ga ni Makka, misir horomante ke jonkoy ra ni, Ibrahima jonkoy ra ni. Ken bire ke ta digan sikkandi ŋa ni kebe, wa tu kitabu noxo nanti Muhammad tonŋunte ɲa, a nta ɲamarinde ɲa ti ho ya ga nta tonŋu ɲa wa ken tu. I ni ya wo ɲa te kayta. Digan naxatandi ŋa ni kebe, wa tu nanti naskon xa dagante ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala haqqen noxon di. Nsimme maxa ke kunno fami. Ken bire Allah subhanahu wa ta'ala ti, وما الله, Allah ma ɲa بغافل, ti kilin ŋa na yi, عما bakka hum maxa, i ga kebe gollen ya barni, عما يعملون, i ga ɲi golle be, i ga gollu kube nda barni Allah subhanahu wa ta'ala, ya ga ɲaana suwa, a nta hokku bakka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wa sutu. Kisu dangen palle Allah subhanahu wa ta'ala ti faren dangana, ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب. An ga na ri katta ku be no ga da kitabe ŋutu na kiniya, an ga na ri ti kattiya بكل آية, ti aya su, an do ka su ga ri kattiya. An do aya su ga ri kattiya na koyi, ما تبعوا قبلتك, ku ma ɲa i ga ken bire an jonkoy ra ke batta. وما أنت, an ken xa ma ɲa بتابع قبلتهم, an ma ɲi jonkoy ra ke batundane. وما بعضهم, i yogo no xa ma ɲa بتابع قبلة بعض, wa nasara ku do Yahudiyanu ku, i ga nta me jonkoy ra nu batta me. Allah ti kisu halle, a da gongolli ti, ولئن اتبعت أهواءهم, Muhammad, an ga na ku jonkoy ra laga na batu, من بعد ما, hon palle, جاءك, ken ga ra ŋa, من العلم, gelli tuwawu ŋa, إنك, an ken ŋa, إذا, ken bire, لمن الظالمين, an ɲa du toren gollen gol ɲaŋanu ŋa. Yere, o yimmenu Allah subhanahu wa ta'ala da xibarinde ɲa nanti, وما أنت بتابع قبلتهم. Ba ta tanganiya, Muhammad, an ga ra ri ti aya su wa, na koy ku kunduwa. Maxa simma nanti wa an jonkoy ra ke batta. Kummenu li Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. I nta tonŋondo, i ga na, an ga na aya su koyi, i nta tonŋondi, kafi su koyi, i nta tonŋondi. Mi ga na yanqa kata ŋari, yanqa kata kimi mamante gari. Ami tana ri Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ti, ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك. Ko hibe hawo maxa yere kunde kundo gara gara sakun. Ken bire Allah subhanahu wa ta'ala ti, وما أنت بتابع قبلتهم. An ken xa ma ɲa qibla batta, i kun nta me qibla nu batta, an ken xa nti kun xa jonkoy ra batta. A wure an ken ti jonkoy ra batta, i kun nta an ken jonkoy ra batta. Yere ke kundu xibarin de ana ke noxondi na koy nanti إخبار عن شدة متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم لما أمره الله تعالى. Na koy nanti faren sallallahu alaihi wasallam, Allah ga ra ɲamari kibi an xawa nan tolongo tiki ana kin ba ne kotte bata maxa sere su dunge muri. Ken ɲa ga na maxa Yahudiyanu ko duŋi mo ni dina, ni jonko i ran batu, hon palle Alla ɲamarinde ga ri, Alla da gongo nan ta ma ken dabari. Ken ɲa na Alla ga ti, "Wala in ittaba'ta ahwa'ahum." An ga na ku yonkillunŋun batu, koy kunda tu nanti tonŋunde nan jonko i katta Kaaba yi, a ya ni tonŋun ŋa, i ma duŋe jonko i ni katta ken ŋa. An ke ga na daga di kun yonkillunŋu ke kita ni kun xalle ke batu. Allahu subhanahu wa ta'ala ti faren da ŋa ni ken bire, a ti, min ba'di ma hon palle ja'aka ga ra ŋa min al-ilmi gelli tuwaawu ŋa, innaka an ke Muhammadu an na tu ken bire nan ti an ke ŋa, idan ken bire la min al-zalimin, an ɲa gelli du tooren gollen gol ɲaŋanun ŋa de. Yo, ken da koy fare sallallahu alaihi wasallam, Alla ke bagandi xibar ndi ɲeta, soron kuntun na tu nanti, golle ken ta xawana ɲa nan jonko i katta Kaaba yi, bo fare sallallahu alaihi wasallam tanga tangante ɲani, an ta ke golle kundu da warni. Ke yani awa tafsir ni deppe be ga ayan ko aboda ko nan da wotora higa be to wono tafsir ken wondi, ke suniya o ga mustawa sani ke ya raga na a na gani, o ga nta mulla nan bogu ke mustawa sani ke kat fillan jiran noxondi. O na ti بهذا القدر نكتفي، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.